Azul, azul, d rrbeḥ yakk fell-awen ay imsefliden-iw imeɛzuzen. D wagi i d imensi i d-xedmeɣ zgelli-agi di srid. Twalam ur bɣiɣ ara ad ɛeṭṭleɣ yid-wen, aya ma yewwa, xeddmeɣ-d akkagi des vidéos ar taggara n usewwi. Hataya d brokli akked ukbal d ẓrudya d lbaṭaṭa d texsayt taleqqaqt akked le saumon-agi. D lḥaǧa isehlen aṭas, aṭas, u daɣen yelha i ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ, ur yettuzur ara walbeɛḍ, ladɣa wigi i yettqelliben wakken ad ḍeɛfen, mačči n lmakla-agi ur ttuzuren ara. D lḥaǧa irkelli i yugaren, yeɛni, ama d ifelfel n ṭerci, ama d lebṣel, d ẓrudya, d lbaṭaṭa, akked daɣen texsayt taleqqaqt. Hataya, u ssarameɣ d la recette i ken-iɛeǧben, ma yella kan s takkagi yiwet n tiremt i wass. Yiwet n tiremt i wass, akked latay-nni i d-xeddmeɣ s waman akked gingembre akked llim. Yelha tisew bnadem akken yeḥma afenǧal ṣṣbeḥ, afenǧal tameddit, ala anqas ara tneqsem. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas yakk i kunwi i yi-ttabaɛen, u daɣen ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen yakk ɣef les commentaires-nwen akked les messages-nwen. Tanemmirt-nwen, qqimet di lehna, ad iliɣ di tedwilin nniḍen. Tanemmirt.